I am in a pickle. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. I am drinking wine. Or, I drink wine. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. I am a penguin. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? Ydy John yna? Ydy John yna? Ydy John yna? Ydy'r gwin yn dda? Ydy'r gwin yn dda? Ydy'r gwin ar y bwrdd? Ydy'r gwin ar y bwrdd? Broga 'di Kermit. Broga 'di Kermit. Broga 'di Kermit. Feirws ydy o. Feirws ydy o. Feirws ydy o. Gwin 'di siampên. Gwin 'di siampên. Crocodeil ydy o. Crocodeil ydy o. Crocodeil ydy o. James ydy'r broblem. James ydy'r broblem. What is that? Be 'di hwnna? Be 'di hwnna? Be 'di hwnna? Is it raining? Or, does it rain? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Where is Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? What is a banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? Is Oscar Wilde? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? It's hailing. Mae hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n bwrw cenllysg. It's a crocodile. Crocodeil ydy o. Crocodeil ydy o. Crocodeil ydy o. Crocodeil ydy o. Where are they? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Who are they? Pwy dyn nhw? Pwy dyn nhw? Pwy dyn nhw? Pwy dyn nhw? Are they at home? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Is she ready? Yes. Ydy hi'n barod? Ydy. Ydy hi'n barod? Ydy. Ydy hi'n barod? Ydy. Is she English? Yes. Saesnes ydy hi? Ia. Saesnes ydy hi? Ia. Saesnes ydy hi? Ia. Is she crying? No. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. Is Sarah English? No. Saesnes ydy Sarah? Naci. Saesnes ydy Sarah? Naci. Saesnes ydy Sarah? Naci.